borok rokno kirijagoi Jisuno yasa gyangnai rok Jisuno poito khlai rok naslama singsa samung tangnai rok tomung bijla tongnai rok borok bu thanai rok kok mutai bai danda baji khlainai rok takjang mutai no khulumnai rok tei asungni tatal sanai rok borok jotono gandungni horni ligo hiklaijak bainai langma basabo bomung kri rokno a horni ligo hiklai rejaknai a hor tai thiplai glak aroni hortai thiplai glak joto sumso gnang rokno aro khiklai rejak bainai aboni bagino kaito no kiridi nini bwsak tai nini phola kwnino no sokmawi morkeo khiklainani bini phan tong tamo khe sungsara tongphuru Jisu Kristo no poito khlai yasangnai rokno khe gothar hnei romjaknai Jisuni bisingtei borok kaitor bai gothawi mankha borok molbrum brum ni bagui chukna ho जों सासाखे मा तंनाय kaitor bini borok ni bagui asukhe naithotok tongthai sinamkha abono khoroksa phano bokol bai nugyakho khunju bai khnayakho tei bokhabai wansugui manyakho kaitor bai thangno aro borok bai tongnai tei borokhe bini bwsarok wngbainai aro mungsa dugo kosto wana kiri kulum ksa tei thimurok tonglak Jisu Kristo ni jari chukna hao borok manna tongmarokno khoroksa phano seginawi manglak abo paibo thanglak tei ksambo unglak O jora dakti no phai tongo tabuk tumung nung koine nekhe sumsong ni bakha ki phelai kaito ni thani shuruwi nakar sankhe bornono nakarnai nono kathar khlainai hakhe nungbo o pai flaya langman no mannai